E matahiti ʻāpī teie, hoa here mā, nō nā poro e hau o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I teie poʻipoʻi nei, hau i te 400 pereʻoʻo piti huira, tei faʻaʻati ia Moʻorea mai Papetoʻa e mōtī atu ai i Vaiʻare, ʻōpuaraʻa teie nō roto mai i te faʻatereraʻa o te ʻoire, tē faʻamaoti ra ʻia ara te taʻatoʻaraʻa i te mau fifi o te riro i te tupu i niʻa i te purūmu. Mai te mahana mātāmua nō teie matahiti, te faʻaʻore-roa-raʻahia te faʻaʻohiparaʻa o te ʻurina i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa. Ei rāveʻa teie nō te faʻaiti i te mau pehu e te pārururaʻa i te aruta i Mareva, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi mai tātou i te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho, ʻo Winiki Sage, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E mai tei mātauhia ʻia tae i te matahiti ʻāpī e ʻōpanihia e te mātete Māpuru a Paraita nō Papeʻete, nō te tāmā i te pāmuraʻa i te rāʻau, i te hiti tai tō te mau māmā hoʻo hei e hāmani pupa tiare i te haʻamauraʻa i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, tā tātou ia hiʻo mai te pae hopeʻa o teie veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana pae nei, e pauroa tātou i Moʻorea. I teie poʻipoʻi nei, ʻua tupu te tere faʻaʻati a te mau fatu fauraʻo piti huira, mai Papetoʻa e mōtī atu ai i Vaiʻare, nō teie matahiti hau i te 400. ʻO rātou tei tāpapa i teie tere, paʻepaʻehia e te faʻatereraʻa o te ʻoire, turuhia e te hau nui e te hau fenua, hōʻē noa poroʻi te ārairaʻa i te mau fifi i te purūmu, i rotopū ia rātou tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Hotuariʻi Kolomani. ʻUa mau te taupoʻo, ʻua haruru te mau fauraʻo, hora 11 teie poʻipoʻi tō teie pupu fauraʻo piti huira, faʻarevahia nō teie tere faʻaʻati ia Moʻorea, arataʻihia rātou e te mau mūtoʻi farāni, e te mau mūtoʻi ʻoire. I teie mahana pae, ʻua tere rātou 60 kirometera mai Papetoʻa, haere atu i Paupau. E, māua paʻi taʻata mātāmua paʻi e te mau taeaʻe i ʻō nei. E fārerei i te mau hoa, te mau taeaʻe tuahine, e te mau rātere atoʻa nā Papeʻete roa mai paʻi rātou taeraʻa mai, ā. Ben, premièrement, moi, je suis présent ici parce que la mécanique est... Tē nā ʻō ra teie fatu toa tātaʻiraʻa mātini, e ʻua riro teie fauraʻo ei tāpaʻo nō tāna taiete, i te mea hoʻi ē, e fārereiraʻa rahi teie nō te mau fauraʻo piti huira i te mau matahiti atoʻa, nō reira ʻoia i tāpapa roa ai. Montrer ce que je peux faire. Nō teie tere faʻaʻati, ʻaita rātou i anihia e tere vitiviti, ʻia anaanatae ra, e ʻia ara rātou i te mau ture purūmu, inaha, matahiti 2025 ra, i niʻa i nā 31 ʻati pohe i tupu i Pōrīnetia nei, hōʻē tuhaʻa nō roto mai te mau fauraʻo piti huira. Faʻaue ra tā tātou mau feiā nui i te purūmu, faʻatura tō tātou purūmu. Teie nei te purūmu e vai hoki ra, e faʻaara ra tō tātou huiraʻatira nō Moʻorea nei, tē fāriʻi nei mau feiā nō Tahiti atoʻa, tē haere mai nei nō terā faʻaʻati Moʻorea, faʻatura. Parau ra e tāmau te mea taupoʻo. Tiʻa, teie, ʻua riro atoʻa ia i te taime nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te feiā ʻāpī, te mau ture e arataʻi ra i te purūmu, nāhea e faʻahoro te pereʻoʻo, e te faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra i te feiā ʻāpī i te fifi i tupu i te matahiti i topa aʻe nei. ʻOia hoʻi, ʻia hiʻohia i ʻō nei, Moʻorea nei, e pae ia taʻata tei pohe i roto i te ʻati purūmu. I Nuʻuroa teie mau fatu fauraʻo i te tāpeʻa mātāmuaraʻa, hou tere roa atu i Vaiʻare, i reira, rau te mau faʻanahoraʻa o tei faʻaineinehia nō rātou. E i mua i te ataata o te purūmu, ʻua hinaʻaro ʻo Jérémy e faʻaʻite mai tāna mau ʻahu pāruru e faʻaʻohipa nei, ʻia tere ʻoia e tōna fauraʻo. On a dit, plus t'es habillé, plus... Nō Jérémy, mea hau aʻe ʻia hoʻohia iho ā teie mau ʻahu pāruru, mai te rimarima, te piripau ʻāvae roa i te pereue pāruru, e ʻeiaha atoʻa te taupoʻo pāruru ʻia moʻehia. Casque. E mea faufaʻa roa atoʻa e faʻaroʻo ia te mau parau i te ui ʻāpī, nō te mea mea rahi taʻata i niʻa i te fauraʻo piti huira, teie mahana mea rahi taʻata, e faufaʻa e faʻaroʻo ia rātou nō fārerei hōʻē vāhi, nō haere hauti. Nō te mea, haere noa rātou i niʻa i te purūmu, mea tātā roa, e faufaʻa haʻapaʻo maitaʻi. Ride safe. Pāpū maitaʻi, mai teie atu mahana, ʻua riro te 2 nō tēnuare ei taiʻo mahana faufaʻa nō te mau fatu fauraʻo piti huira, nō te fārerei i Moʻorea, rāveʻa atoʻa nō rātou, nō te tomo maitaʻi i roto i te matahiti ʻāpī. E mai Moʻorea e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, inaha mai te mahana mātāmua nō teie matahiti 2026, te faʻaʻore-roa-raʻahia te faʻaʻohiparaʻa o te mau mereti māʻa e hāpai nā ʻūrina i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa. Pāpā ture teie e haʻafifi ra i te mau fatu fare tāmāʻaraʻa nō te fenua nei. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett rāua Nicolas Perez. Te mereti māʻa, te hāpai nā ʻūrina, te pātia e te tipi, e tiʻa i te mau fare tāmāʻaraʻa atoʻa e te faʻaʻohipa i te mau ihaʻa tāmāʻaraʻa paʻari, ʻeiaha faʻahou ia te mau tauihaʻa ʻūrina, ʻaore rā, ʻa te parau paʻari, ʻia au i te papa ture ʻāpī. ʻO tā te fare tāmāʻaraʻa McDo ia i haʻamata i te rave mai inanahi ra. Mai inanahi ra iho tē fānaʻo nei te hoani i teie mau tauihaʻa, e nehenehe e horoi, e tāmā, e faʻaʻohipa faʻahou. Taʻa ʻē noa atu ia teie papa ture ʻāpī, tē vai atoʻa ra ia vetahi mau haʻamāuʻaraʻa taʻa ʻē. Maraʻa te mau haʻamāuʻaraʻa nō te hoʻo mai i teie mau tauihaʻa, i niʻa i te faito 15 e 20 i niʻa i te hānere i teie mahana. E hoʻo-atoʻa-hia te mau mātini tāmāraʻa i teie mau tauihaʻa, e ʻamu rahi nei i te pape, te uira, e te puʻa atoʻa hoʻi. Te tahi atoʻa ia hiʻoraʻa, te parau ia o te ʻohipa ʻeiā. ʻOhipa tei ʻitehia i Europa, maraʻa faʻahou ia te mau haʻamāuʻaraʻa. Tē taiā nei mātou te mau fatu taiete inaha, nā te hoani e ʻaufau i teie mau haʻamāuʻaraʻa. E topa atoʻa paha ia i te faito o te mau hoani, topa atoʻa ia te tāpura faufaʻa. ʻUa haʻamaraʻahia te moni hoʻo i niʻa i te faito 15, haere roa 25 i niʻa i te hānere. Tē taiā nei mātou i teie mahana e riro paha ia te tāpura faufaʻa i te topa i teie mau tau e haere mai nei. Nō te maitaʻi o te arotai māreva, ʻohipa faufaʻa roa ia teie. Teie rā, e tano atoʻa ia e hiʻo maitaʻi te parau o te mau haʻamāuʻaraʻa e te tāpura faufaʻa o teie mau taiete tei riro i te tāfifi. E tiʻa ia i te taʻata tātaʻitahi te taui i te feruriraʻa, e haʻafaufaʻa te parau o te arotai māreva i te fenua nei. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou nei manihini ʻo Winiki Sage, ʻoia te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho. Winiki, ʻia ora na i te matahiti ʻāpī. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi nō te fārereiraʻa tā tāua. Tē hinaʻaro nei au e faʻatae atu tō aroha nō te matahiti ʻāpī, ʻia rahi te ʻoaʻoa, ʻia rahi te hau i rotopū ia tātou pauroa. Winiki, ʻia hiʻo tāua i teie tumu parau, e aha te tahi manaʻo mātāmua nō te ʻāmuitahiraʻa, nō niʻa i teie papa ture? E te parau, e ture maitaʻi hoʻi te reira, nō te mea ʻua ʻitehia e tātou, terā te peu e viʻiviʻi roa aʻe te ao taʻatoʻa, e. Tē ʻite ra tātou te mau fenua taʻatoʻa, ʻua rave hoʻi rātou, ʻua haʻamau hoʻi rātou te tahi mau ture nō te faʻaʻore te plastique, nō te pāruru te moana, nō te pāruru te mau fenua, nō te mea tē ʻite ra tātou, pauroa, mea rahi roa te plastique. Te mea ra, tē ʻite ra e tātou te tahi mau fifi nō te mau taiete, e nehenehe paha e fāfā faʻahou te parau, e ani paha ia te tahi mau tauturu, nō te mea tē vai ra te ture, e tē ʻite ra tātou, e ʻere mea ʻōhie nō rātou nō faʻatura te ture, ia. Winiki, e aha atu ā ia te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i te moana, ʻia ʻore paʻi ʻia viʻiviʻi, ʻaore rā te fenua? ʻUa ʻite ʻoe, ʻua tiʻa ia tātou pauroa, haʻamata ia tātou ʻo ʻoe noa, roto tō ʻoe ʻutuāfare, roto tō ʻoe ʻoire, roto tō ʻoe motu. E tiʻa tātou e nā mua atu, faʻaineine, e faʻatura te nātura, e ō te nō te Atua, e ʻere ānei. Nāhea te tahi hiʻoraʻa, hōroʻa noa mai na ʻoe te tahi hiʻoraʻa. Nā mua atu, e tiʻa ia tātou, te mau, e poroʻi te nō te mau tāvana. Nā mua atu, ʻati tiʻa te pehu. Tā rātou mau pehu. E, te pehu, e ʻati tiʻa atoʻa e mātou, tātou pauroa, i roto i tō tātou fare, e? Terā ia te fā mātāmua. E, Winiki, ʻa taʻa noa atu i te tumu parau, hoʻi mai na tāua i te mau tumu parau rarahi, tei tupu i te matahiti maʻiri, nō niʻa iho ra i teie rururaʻa te UNOC, e aha te tahi manaʻo pūʻohu nō ʻoe? Haʻapoto noa mai ʻoe. Maha, e tā manaʻo ʻoaʻoa roa mātou, nō te mea 15 matahiti paʻi teie nei, mātou ʻaro noa ra, e rohi noa ia mātou, nō te haʻamau te mau rāhui, tē vai ra te mau rāhui i roto i te moana, e te rohi noa ia mātou, nō te ani te mau rāhui nā rāpae, e ʻua ʻite mātou e ʻere mea ʻōhie, e ʻoaʻoa mai mātou, nō te mea te mahana, tē vai ra hōʻē rēni, nō te haʻamau te mau rāhui nā rāpae, hōʻē i Rikitea nei, hōʻē i Maupiti, Teie nei rā, e tiʻa e faʻaeo te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata, te tāvana ānei, te mau tāʻatiraʻa, te huiraʻatira, te mau taiete, nō te parauparau, nō nāhea e haʻamau te mau rāhui rarahi. Teie nei te mau rāhui, ʻua ʻitehia i teie mau mahana i topa aʻe nei, tē vai nei vetahi o tē faʻatura ʻore nei teie rāhui, mai te ʻaura miti, ʻua ʻaiāhia, e aha te tahi, roto paʻi i teie mau rāhui, e aha paʻi te tahi pāhonoraʻa? Te fifi ra i te mahana, tē vai ra te ture, terā rā e tīrā hoʻi te mau parauhia atu paʻi, te fenua Farāni, garde nature, i te rave i te mau taʻata, nō te hiʻopoʻa, nō te faʻaʻotuʻahia i te mau taʻata i faʻaroʻohia i te mau ture. E mai te peu, e te roaʻa te mau mūtaʻi, e tīpahia, e fifi nō te manuia te. Mai te mea e te tiʻa ia te mūtaʻi, tē tuoro nei ʻoutou i te faʻatereraʻa fenua, ʻia rave atoʻa mai rātou i tā rātou, ʻia haʻapaʻari atu ā rātou i te mau hiʻopoʻaraʻa. E tē vai ra, mea rahi te mau tāʻatiraʻa, tē hinaʻaro atoʻa mai rātou, mai te peu e nehenehe e roaʻa te tahi mau mana, nō te faʻaʻotuʻa te mau ʻohipa. Terā rā, nā mua atu, e tiʻa paʻi ia tātou e faʻaʻite maitaʻi te mau fifi e roaʻa i roto plastique ānei, i roto te mau ʻohipa. Nō te mea te rave nō tātou te tahi mau tautai i te pō ānei. ʻUa ʻite mea, ʻua ʻite tātou, mea ʻōhie roa i te pō, te fifi rā te mahana, e tiʻa paʻi ia tātou e faʻaʻitihia paʻi te tautai i te pō. Riniki, tē ʻite ra vau teie puta tā ʻoe i ʻāfaʻi mai, e puta teie pūʻohuraʻa ia i te mau ʻohipa rarahi atoʻa tā ʻoutou i rave i te matahiti i rāterehia mai. Tē hinaʻaro ra mātou nā roto te puta i faʻaʻite mau ʻōpuaraʻa, te mau ʻohipa maitaʻi i rave ana. Nō te mea, ʻeiaha tātou faʻaʻite noa i te mau ʻohipa i te tano, terā, ʻaita roa atu, te mea rahi te mau tāʻatiraʻa, te mea rahi te mau taiete, e rave rātou te mau ʻohipa maitaʻi roa. Terā ia tā mātou hinaʻaro faʻahanahana ia rātou, nā roto i te puta. Nehenehe ānei tā ʻoe e faʻaʻite mai teie puta i tō tāua nūnaʻa? Terā ia te puta, e hoʻo mātou te puta, mai te mau hinaʻaro ʻoutou e tauturu mai ia mātou, ʻa hoʻo mai te mau puta. I hea roa e hoʻohia i teie puta? E, mea rahi te mau vāhi, e haʻamata tātou, e 15 nō te ao, e haʻamata mātou e hoʻo i teie puta. ʻA tauturu mai. Riniki, māuruuru maitaʻi nō te mau haʻapāpūraʻa, e māuruuru atoʻa ra ia ʻoe, i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi, taui roa tā tātou nei tumu parau, tē haʻapūai nei te pū hiʻopoʻaraʻa i te pāruru taʻata, te JRCC, i tāna mau rāveʻa piʻiraʻa rū, i roto i te mau taʻamotu, nā roto i te ʻiritiraʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te pitopito piʻihia ASN, tōna auraʻa e vitiviti te piha o te hau nui i te tono i te mau rāveʻa i reira te fifi e tupu ai, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan, i niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. Et là, on appuie 5 secondes. E i niʻa i te mātini roro uira, te faʻaararaʻa rū o te poti topa i roto i te fifi, e pura ai. Mai te peu, ʻua natihia te ʻāfata rātio i te natirara, pāpū roa atu ia te vairaʻa o te poti, tōna iʻoa e te iʻoa o te fatu poti. Mau rāveʻa anaʻe teie, ʻia vitiviti atu ā te mau hiʻopoʻaraʻa mau pārururaʻa ʻaore rā ʻohipa faʻaoraraʻa taʻata a te pū JRCC. Avant, c'était très difficile. On avait un autre système qu'on appelle le système soft radio. I te mātāmua, e ʻere i te mea ʻōhie e faʻaʻohipa noa na mātou i te tahi mau rēni natirara, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa moana tei ʻore i roaʻa ia mātou i te hiʻopoʻa ʻaore rā e pāruru. Nā roto rā teie rāveʻa ʻāpī e roaʻa ia mātou i te mau tuhaʻa ātea, ʻia tūʻati te mau rāveʻa mai ʻō nei i tō Taiete mā. Et qui soit conforme à celle qu'on a sur la partie archipel de la Société. JRCC Tahiti, ʻia ora na. Ok, t'as une voie d'eau, Tahiti Moorea. I Tahiti e Raʻiātea tē fānaʻo nei te pū JRCC i te rēni VHF. I Mahina, e Mahinarama, te mau pou haʻapurororaʻa rātio MFHF i te haʻamauraʻahia. Te ʻōpuaraʻa, ʻia tiʻa hōʻē pou i Nukuhiva e Hiva ʻOa i teie matahiti. Mau rāveʻa nō te mau horopahi e te feiā ravaʻai, ʻia vai pāruru noa, ʻia tere rātou nā tua. ʻOia mau, e feiā taʻa ʻē, e fifi nei, tē vai ra parau terā pupu nō tauturu ia mātou. Nā reira tō e taʻata i te hia nāʻu, mea tau neveu hoʻi, nā rātou e niuniu mai nō te parau e tei ʻō te vāhi fifi. Pour le moment, ʻaita e niuniu turu e JRCC. 529 piʻiraʻa rū tei tae i te pū JRCC i te matahiti 2025 ra, 400 o rātou e piʻiraʻa nō te faʻaora te taʻata. ʻUa maraʻa te fāito o te mau piʻiraʻa ʻia faʻaauhia i te matahiti 2024 ra, i terā matahiti, 450 piʻiraʻa tei pāhonohia i nā rave ʻohipa e vaʻu o teie pū, te rahiraʻa o te taime, e mau piʻiraʻa muri mai i te hōʻē fifi poti, ʻaore rā, hōʻē maʻi rū. E nō te faʻahope roa i teie veʻa, e ʻite mai tātou, ʻia tae i te matahiti ʻāpī, e ʻōpani te mātete nō Papeʻete, nō te tāmā e te pāmuraʻa i te rāʻau haʻapoheraʻa i te ʻiore, te tumu ia i faʻatiʻahia ai te fare ʻie nō te feiā hoʻo tiare e hāmani hei, i mua noa mai te fare toa tahito Marie Aiu, mātaihōraʻa ʻo Laure Philibert tō mātou tei tono roahia atu, ʻa hiʻo mai. Rave noa te ʻohipa, ʻaita e rāveʻa, nāhea atoʻa atu ia, eh? Tei roto noa tātou i te faʻahanahanaraʻa o te matahiti ʻāpī, nō Nadège, Diane e ʻo Gisèle, toru o rātou māmā hāmani pūpā tiare tei ʻore i rave i te mahana faʻaearaʻa. ʻUa faʻaauhia mai 12 rahiraʻa pūpā tiare, e te tiʻa o teie pahi faʻaoriraʻa manihini. ʻAita atoʻa rā te hoani i moʻehia. Te pepe tavari, mea roa, mea rahi terā tere tini toa. E hiʻo noa i te hoʻo? ʻAe, te hoʻo atu ra. ʻOe te hoʻo ra tā ʻoutou mau tiare? Local. Les locales, hein. I raro aʻe atoʻa i teie ʻie rahi, tē vai atoʻa ra te pupu tuihei, e te feiā tāviri hei upoʻo. Mai te peu te rahiraʻa o rātou tei ʻō nei atoʻa, ʻaita tā rātou ʻimiraʻa i hoʻonahia i te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti ra. Te matahiti e ʻere mea tere roa. Te tumu mea rahi roa taʻata te hoʻo ra nā rāpae. ʻO ʻite ʻoe te parau tahito, e ʻere rātou mea hoʻo te tiare. E te faʻatiʻahia nā te pahi, e hoʻo rātou tā tātou mau tiare ʻāfaʻi nei iho te pahi. ʻAti e noa atu ai ʻia mātemate te māporo a Paraita. Hau hoʻi te ʻiritiraʻa i te 8 nō tēnuare. Mai te hora 5 i te ʻāʻahiata e tae atu i te hora 10 i te pō. I ʻō nei noa, te feiā hāmani pūpā tiare, e te hoʻo hei. Terā, i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou nei manihini, ʻo Winiki Sage, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.